Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwch gynhaliol uned 1. Gwerthoedd trigonometrig union. Lluosymiau 90. Mae gwerthoedd yma i gyd yn dilyn o wybodaeth gadarn o graffiau trigonometrig a hefyd yn dod o ddefnydd ar gwybodaeth o'r cylch unedol ar gyfer diffinio ffwythiannau trigonometrig. Gwnewch chi'n siwr eich bod chi'n gallu braslunio'r cromluniau yma yn weddol sicr. Felly beth sydd gyda ni? Yr un coch, y graff coch yw'r un ar gyfer sain, a mae sain yn 0 yn 0. Yn 90 mae sain a gwerth 1. Yn 180 mae sain a gwerth 0 eto, mae'n dod lawr, cadw fynd lawr, nes bod yn cyrraedd -1 yn 270 a nôl i 0 yn 360. Cos wedyn yn las, yn 0 mae'n 1. Erbyn mae wedi cyrraedd 90, mae e wedi cyrraedd 0. Mae'n dod lawr i 0, mynd trwy 0 o 90 gradd nes 180, mae fe'n y pwynt -1. Cadw fynd i fyny, 270 mae e yn 0 a wedyn yn 360 mae e nôl i 1. Felly dyna y gwerthoedd ar gyfer cos. Ar gyfer tan, ni'n dechrau yn 0. Tuag at 90 mae e'n anelu am anfeidredd positif, erbyn bod e'n cyrraedd 90. Felly mae anfeidredd gyda ni yma. Wedyn, ochr draw i 90, mae'n dechrau o minws anfeidredd, dod nôl lan hibo 0 yn 180 a anelu am anfeidredd erbyn bod e'n cyrraedd 270. Mae'n nôl i anfeidredd. Ochr draw i 270, mae'n dechrau o minws anfeidredd eto ac anelu lan nes bod e'n cyrraedd 0 yn 360. Felly dyna'r gwerthoedd sydd gyda ni ar gyfer sain, cos a tan ar gyfer lluosymiau 90. Ond, ni'n gwybod bod e'n cadw mewn am byth. Felly mae sain 360 plus 90 yn mynd i fod yr un gwerth a beth yw 90. Mae cos yn mynd i fod yr un gwerth a beth yw 90. Felly unrhyw 360 n plus 90 yn mynd i roi'r un gwerthoedd i ni ar gyfer sain, cos a tan. A'r un peth ar gyfer 180. 180 mae 0, -1 a 0 gyda ni. A wedyn 360 n plus 180 mae'r un gwerthoedd da ni. A'r un peth ar gyfer 270. Ar gyfer 360 n plus 270 mae'r un gwerthoedd da ni a beth oedd gyda ni yn 270. Mae'n ail adrodd unan. Fel mae'n mynd trwy. A erbyn bod yn cyrraedd 360, bydd 360 n yr un peth a oedd 360. Sy hefyd, wrth gwrs, yr un peth a oedd e pan oedd yr ongl yn 0. So mae popeth yn ail adrodd unan bob 360. Dod o hyd i gwerthoedd 45, hanner ongl sgwar. Defnyddiwn triongl penodol i ddarganfod hyn, sef triongl isosceles sy'n 90 gradd yn y cornel. Felly triongl ongl sgwar gyda ni sy'n isosceles a mae 45 felly ar bob cornel. Os galwon ni'r ochrau, gan bod y ddou'n yr un peth, os galwon ni nhw'n 1, allwn ni weithio mas beth yw gwerth yr hypotenuse. Felly gwerth yr hypotenuse wedi sgwario yw 1 sgwar plus 1 sgwar o ddefnydd Pythagoras. Felly ni'n cael h sgwar i fod yn 2. Felly mae h yn mynd i fod yn ail isradd 2. A dyna ni o'r triongl yna. Felly o hwnna ni'n gallu gweithio mas beth yw sain 45. Mae sain 45 yn gyferbyn, os cymerwr un 45 yma, gyferbyn dros hypotenuse, felly 1 dros ail isradd 2. Mae cos 45 yn agos dros hypotenuse,
yn 1 dros ail israd 2 hefyd. A mae tan, 45, yn gyferbyn dros agos sy'n 1 dros 1. Nawr, mae gyda ni'r syrd ar y gwylod yma, felly wrth lluosi top y gwylod gyda ail israd 2, ni'n cael ail israd 2 dros 2 wedyn ar gyfer sain, a'r un peth ar gyfer cos, a wedyn ar gyfer tan 45, llwn ni alw fe'n 1. Felly ni'n cael y gwerthoedd sain cos y tan sy'n 45 o'r triongl yma. Ar gyfer treian ongl sgwar a 2 dreian ongl sgwar, sef 30 a 60 gradd, defnyddio'n triongl penodol gwahanol. Felly gyda ni nawr mae triongl hafalochrog, a ni'n mynd i alw'r ochrau yn 2. 2 i bob ochr, felly mae'r ongl yn mynd i fod yn 60 gradd. Felly os wnawn ni dorri'r triongl y lawr y canol, bydd y ddoi ongl yn 30, a bydd y ddoi ochr wilod yn 1 yr 1, a pam ni wedi wneud yr ochrau yn 2. Felly mae 30 gyda ni fyna nawr, a mae 1 gyda ni ar y gwylod. Felly o'r defnyddio Pythagoras, y triongl ar y chwith yma, ni ddod o hyd i'r uchder yma. Galw fe'n x, felly mae x di sgwario yn mynd i fod y hypotenuse di sgwario minus yr ochr arall di sgwario. Felly ni'n cael 3. 4 minus 1 yn 3. Felly mae'r uchder y triongl yma yn mynd i fod yn ail isradd 3. Felly dyna ni y triongl. Ni'n mynd i ganolbwyntio ar y triongl ar y chwith. Felly edrych ar y 30, sain 30 yn gyferbyn dros hypotenuse yn hanner, cos 30 yn agos dros hypotenuse, sef ail isradd 3 dros 2, a tan 30 yn mynd i fod yn gyferbyn dros agos, felly 1 dros ail isradd 3. Os cymerwn ni'r 60 yn yr triongl ar yr ochr chwith, mae sain, sef gyferbyn dros hypotenuse, yn mynd i fod yn ail isradd 3 dros 2. Mae cos 60 yn mynd i fod yn agos dros hypotenuse, sy'n hanner. Tan 60 wedyn yw gyferbyn dros agos, felly ail isradd 3 dros 1. I cael rif ar gwylod, yn lle bod syrd yn ar gwylod y tan 30, lle ni'n lluosi top y gwylod gyda ail isradd 3, a ni'n cael ail isradd 3 dros 3 wedyn. A wedyn yn lle'r ail isradd 3 dros 1, ni'n gallu jyst galw fe'n ail isradd 3. Felly 30 a 60 o'r triongl hafalochrog yma. Gallwn ni osod y gwybodaeth yma mewn i dabl i ni gael gweld os oes rhyw batrwm yn dilyn. Felly ar gyfer sain, mae gyda ni 0 ar gyfer ongl 0, hanner ar gyfer 30 gradd, ail isradd 2 dros 2 ar gyfer 45 gradd, ail isradd 3 dros 2 ar gyfer 60 gradd, a 90 gradd yn 1. Cos wedyn yw hwnna sian nôl. Os chi'n cofio mae fe ochr arall pan yn y triongl hafalochrog yn yr hanner, hwnna gyda ni 60 a 30 gyferbyn i gilydd. Felly mae cos yn mynd i fod y sain ffordd arall o gwmpas. Felly cos 0 yn 1, sain 30 yn ail isradd 3 dros 2, 45 yn ail isradd 2 dros 2, yr un ar un peth, a wedyn ni cos 60 yn hanner a cos 90 yn 1. Tan wedyn, yn 0 ar gyfer 0, 30 yn ail isradd 3 dros 3, 45 yn 1, 60 tan yn ail isradd 3, a wedyn ar cyfer 90, o'n i'n mynd tuag at anfeidredd. Felly, oedden ni'n gallu gweld rhyw batrwm yma? Wel, chwarae o gwmpas gyda rifau yma i weld os ydyn ni'n cael patrwm. Felly, ar gyfer y sain, yn lle 0, gosod ail isradd 0 dros 2,
a ail isradd 0 yw 0, a 0 rhannu dy unrhyw beth yw 0. Felly mae'r ddau yn gyfartal. Ar lle'r 30, ni'n mynd i osod ail isradd 1 dros 2, ail isradd 1 yw 1. Felly mae yna yr un peth. 45 a 60, cadw nhw fel maen nhw. A wedyn lle 1, gosod e fel ail isradd 4 dros 2. Wel, ail isradd 4 yw 2. 2 rhannu dy 2 yn 1. Felly mae'r hynna'n gyfartal. Felly beth ych chi'n gweld yma? Mae ail isradd 0 dros 2, ail isradd 1 dros 2, ail isradd 2 dros 3, ail isradd 3 dros 2, a ail isradd 4 dros 2. Cos wedyn, yn mynd i fod hwnna sian nôl. Felly ail isradd 4 dros 2, ail isradd 3 dros 2, ail isradd 2 dros 2, ail isradd 1 dros 2, ail isradd 0 dros 2. Mae hwn y ffordd felly i gofio os nag ych chi'n cofio'r triongl yna. I gofio gwerthoedd rhain. Ar gyfer tan, mae hwn yn mynd i fod bach yn wahanol. Felly yn lle 0, ni'n mynd i osod ail isradd 0 dros 4. Ail isradd 0 yw 0, 0 rhannu dy unrhyw beth yw 0. Felly mae hynna'n gyfartal. Ar gyfer 30, ail isradd 1 dros ail isradd 3. Chi'n cofio oedd ail isradd 1 dros ail isradd 3 oedd gyda ni i ddechrau. Felly mae hwnna yn mynd i fod yn gyfartal a beth oedd e cyn ni. 1, gosod ail isradd 2 dros ail isradd 2, sy'n rhoi 1 i ni. Ar gyfer 60 gradd, ail isradd 3 dros 1 dychmygol ar y gwylod, ac ail isradd 1, ac anfeidredd. Nawr, os ych chi'n cofio, mae sain rhannu dy cos yw tan. Felly, sain rhannu dy cos, bydde'r 2 ar y gwylod yn canslo, felly mae ail isradd 0 dros ail isradd 4 dyn ni. Ar gyfer 30, ail isradd 1 dros ail isradd 3 dyn ni. Ar gyfer 45, ail isradd 2 rhannu ail isradd 2. Ar gyfer 60, ail isradd 3 rhannu ail isradd 1, ac wedyn ail isradd 4 rhannu dy 0 ddim yn bodoli, felly dyna pam mae'n mynd i anfeidredd. Felly enghraifft i chi o'r gwerthoedd ar gyfer onglau penodol a sut i gofio nhw.